Subrai Jisuni Ragdama, Je Kunjo Tongnai Bo Knatung, Kathar Babelo Kurui, Omotoi Mungsa Sukno Poito Khlaimani, Abo Poito Khlaya by Baksa, Takzak Matanyo Kulumani no Klayo, Mark Shatni Simi Noi, Borok Anosurima Samunang Zagia, Tamni Hinke, Borok Banok Bani Kerong Nose, Borok Kaituni Kerong Hwnwi Pringo, Norok Kaituni Dagimano khibiui, Borok Banok Bani Kerong Nose, Rakhogo, Mairang Lotarokno, Sumarok, Haike, Norok Tebok, Kabangma, Abo Hairok, Khlailayo. Kathar Baibalo je Kothoma Kaham Sija, Abo Kathar Kaituni, phiya, Kisa Borok, Shellfish, Sakni Muchumano, Kothoma Kahamno, Mix Khlaiwi, O Kothoma Kahamno, Hamya Snamui, Paikya, O Hamya Kothoma Kahamni, Yakni Jim, Yognani Nangai. Thangnai 31 tarik Oktober, Chini Tiprobo, Juda Shaitni, Baksa Christianrokni, Sakno Sanayok, Mangkoro Thangai, Twinaroni Polani Bagi Shurimani Nugo. 2000 বছর swkang, The Salt Hini Kaisa Jati, Borok Mutamuti Pura, Europo Tongmani. Borok Takzak Matanyo Khulumo, Teborni Kaisa Calendar Botongo. Abono Celti Calendar Bohino, O Calendar ni BC. Last passing, Mikiting Taikiting Nogoti Samazora, Te O Horni Simino, Hor Lokmani, Te Thanda Bangmani Zorabo. 1st November, Borni New Year, 31st October, Borni Samhain, Hini Kaisa, Mani Eba Borni, Kerong Raida Tongo, O Horok, Tithanoroni Pola, Hamya Polarok, Bot Petni Rok, Tongnani Hini, Osungsaro Payo, Te Borno, Kusi Klanyani Bagi, Dress Sitra Sumo, Te Makangno Letepata Klai, Jesi Sitra Ke Klaiman, Klailayo. O Pola Hamya, Bot Petni Rono, Kusi Klanyani Bagi. Omahai Klaikan Ke, Bot Petni Rok, Pola Hamirok, borokno yakari kalani thango hini borok mani lai tongmani. Phiya kaisa jorao Roman Catholic Christian by influence ongi borok jotono Christian ongi thangka. But borni o agni tomoro no khibilia. Christian ongmani yagulobo borok Jisuni mungno rui puthirogni bagui shurinan chenkha. 16th century ni sini abo aste ke whole Europe, America, New Zealand, Australia, Te India rogobo khlanyani chenkha. America o jarao chakumarano go tisamajora. Awni bagui o chakumarano rawi jesi sitra makhang snamui. Doglam ganao momliwi toniman kanke arote shoitando phaime ni borwan chuglayo. Halloween eba All Hallows Eve eba All Saints Eve practice khlai tongnai. Khajani takhuk te buhuksong. Norok Christian tongkha phiya Khristono naharlia. Borono se nahari himsiwo. Kothoma Kaham to yachakha, but soy Kothoma Kaham no yachaklia. Galatian 1 6 7 tei 9 no singnai laino Bible katharo tamosa. Paul Galatian matharno singarmani. 6 Angba norokno uana khabla. Khristo khairokma bai. Norokno a ringnaino. Norok aswk dakti khibiui. Te kaisa Kothoma Kahamno kaham hwnwi romla. Te kaisa Kothoma Kaham khe kisikri. Tamo khe baksa borok norokno khas swbaiwi tongma bai. Phiya Khristoni Kothoma Kahamno philna naima bai se ang okok sao. Sing swkang no uáisa kókno saka. Tabuk ang haino hai sao. Norok yachakmani Kothoma Kaham bai pherlaijak. Te kaisa Kothoma Kahamno kaham hini khorokaswk norokni thani birkhe bo gaijathung. Khajani takhukte bhuksong norok bo Kothoma Kahamno yachakha norok sak wanchuginati. Next norok Jisuno to yachakha phiya te kaisa Jisuno che yachakso. 2 Corinthians 11 ni 4 samahai ching norokni thani pirma a Jisuno karui khoroksa swk phano te kaisa Jisuno pirphaikhe norok bono kaham kheno hamalogui tongo. Phiya norok chini yaktui manmani o phola bai Kothoma Kahamno karui te kaisa phola bai te kaisa kothomano yachago. Wansugui nadi norok bo jaga kulukha kuthuni bagi shuriui thaksang riui mano hake himani yagulobo chance tongo himani kok seklayo hakeba sobra Jisu kalbari kurso jotto porni bagi himani aboba magnase thangse ubla
bo borok ongoi phaimani bo magana se thangsiubla hakeba bible senangya kaisa a4 size paper o Kothoma khe norok swbaiwi no khaksang rewi mano laiman lai hini keno paikhabla Jisu Khristoni bagai Kothoma Kaham bagai asi borok kabang ma buthajangmani borok ni thimani bo magana se ongsiwo borok Kothoma Kaham pire uino nogo asugui tongiman kamun ulo o thithangnai pholaroni bagai boni jaitiruk swbaiwi no par khlaiman lai khamun Hebrew 9:27 uáisale joto borok no ma thitai abuni ulo borok bus thumjaknai hini bible o simani nugo thimani yagulo bus simise tongo hinkhe aro jini mungsasuk khlaitei mungsabo kwrwi tei jora se paikha hingkake jisuni yago se bepak hingkake sing aro elembakno kebengi sini tamo labongnai Luke 16:19 ni simi 31 Lazar bai khoroksak ganangni kókno norok porni ke saimannai aro srai jodi thimani yagulo mungsasi kisisasik pano juri chance tong hanklai norok aro nugnai o ganang bisik se Abraham bai koksaka bisik se request kaya hakeba boni bagyo kaisa chance iman khamon hakeba Luke 16:22 ni kok se sengra ongoi thango thimani yagulo pholano swari rok talangi thangni sao arni thekete kipli phaibo manya borok jodi se chakumara o candle dui tonima bai শয়তান খারে থাঙ্গো হিনকে সিনি বাগৈ সুবাই যিশু সেনাংলিয়া phiya norok mano mangkhono sajogoi neat and clean khlai toni ui khumrok kai te light dok phanangi toni mano haipano khajani takuk te bukjong sing soi jisuno mannani bagi soi Kothoma Kahamno mannani bagi sing o western culture no boroni snamjakno te pagan practice takjak matani khulumani practice no sing khibiui soi Kothoma Kahamni bagi sing ma khasiknai o soi Kothoma Kaham noroni belai ganawose aboni bagi christianrok Halloween eba all saints eve khlaimani abo belai kheno takjak matani khuluma haise khlaio aboni bagi sing aroni theke kharima tongnai sing abo hai khlaima sini belai kheno kaitoni mokolo saya ongo asikno norono hambai